El bosque de los colores perdidos, una aventura mágica. Hola, pequeños exploradores. ¿Listos para una aventura llena de magia y color? Hoy vamos a descubrir un bosque muy especial que necesita nuestra ayuda. Prepárense para reír, soñar y pintar el mundo de alegría. Imaginen un bosque mágico, lleno de árboles altísimos y flores brillantes. Antes, este bosque era un festival de colores, rojo, amarillo, azul, todos bailando juntos. Pero un día, algo muy triste ocurrió. Los colores del bosque comenzaron a desaparecer, uno por uno. El verde de los árboles se volvió gris, el rojo de las flores se desvaneció, y todo se puso muy, muy triste. Los animalitos del bosque estaban muy tristes. Ya no podían disfrutar de la belleza de su hogar. El bosque se había convertido en un lugar sombrío y sin vida. En este bosque vivía una ardilla muy especial llamada Chispa. Chispa era pequeña, pero tenía un corazón enorme y una curiosidad aún mayor. Chispa no podía soportar ver su bosque tan triste. Decidió que tenía que hacer algo. Tenía que encontrar los colores perdidos. Así que, con su colita esponjosa y su espíritu aventurero, Chispa se embarcó en una gran misión. Su objetivo era encontrar la legendaria Fuente de los Colores, un lugar mágico donde, según las leyendas, nacían todos los colores. En su camino, Chispa se encontró con muchos amigos que también estaban tristes por la pérdida de los colores. El primero fue un búho gris. El búho gris, antes un sabio búho de plumas marrones y ojos amarillos, ahora era solo una sombra de lo que fue. «Oh, Chispa», dijo con voz ronca, «el bosque ya no es lo mismo sin color». Luego, Chispa se topó con una coneja pálida. La coneja pálida, que solía tener un pelaje blanco como la nieve, ahora era casi transparente. Estaba muy asustada y temblaba de frío. También encontró un río transparente. El río transparente, que antes era azul y cristalino, ahora era solo agua sin color. Ya no cantaba ni reflejaba el sol. Cada encuentro le recordaba a Chispa lo importante que eran los colores. Sin ellos, el bosque perdía su alegría, su vitalidad y su magia. Era urgente encontrar la fuente de los colores. Chispa era muy optimista y no se rendía fácilmente. Sabía que no podía hacer esto sola. Necesitaba la ayuda de sus amigos. Así que, con su voz alegre, Chispa animó al búho gris, a la coneja pálida y al río transparente a unirse a su búsqueda. Les prometió que juntos encontrarían la fuente de los colores y devolverían la alegría al bosque. Al principio, algunos dudaron. Pero la energía y la determinación de Chispa eran contagiosas. Pronto, todos estuvieron de acuerdo en unirse a la aventura. Juntos, formaron un equipo increíble. Cada uno tenía habilidades especiales que serían muy útiles en el camino. La unión hace la fuerza. El camino hacia la fuente de los colores no fue fácil. Tuvieron que enfrentar muchos obstáculos. El primero fue el laberinto de las sombras. El laberinto de las sombras era un lugar oscuro y confuso, lleno de sombras que se movían y asustaban. Para superarlo, tuvieron que ser valientes y confiar el uno en el otro. Luego, se encontraron con el río Turbio. El río Turbio era un río lleno de barro y suciedad que bloqueaba su camino. Para cruzarlo, tuvieron que trabajar en equipo y ayudarse mutuamente. A pesar de los desafíos, nunca se rindieron. Demostraron que la unidad es clave para el éxito. Y que la perseverancia ayuda a alcanzar las metas. Después de mucho caminar y superar obstáculos, finalmente llegaron a la fuente de los colores. Pero la fuente estaba protegida por un viejo árbol. El árbol guardián era un árbol sabio y antiguo que había visto muchas cosas. Les explicó por qué los colores habían desaparecido del bosque. Les dijo que los colores se habían ido porque el bosque estaba triste. La falta de cuidado y la tristeza de los habitantes habían apagado la magia de los colores. El árbol guardián les reveló que para recuperar los colores, necesitaban 3 cosas: alegría, amistad e imaginación. Eran los ingredientes mágicos. Chispa y sus amigos entendieron lo que tenían que hacer. Comenzaron a compartir historias divertidas, a jugar juegos y a crear arte con lo que encontraban en el bosque. Contaron chistes,
cantaron canciones y bailaron juntos. Su risa resonó por todo el bosque. La alegría era contagiosa. Con su imaginación, crearon dibujos con hojas, flores y piedras. Inventaron historias y personajes fantásticos. La creatividad florecía. Y mientras reían, jugaban y creaban, algo mágico comenzó a suceder. Los colores empezaron a regresar. Poco a poco, el bosque comenzó a revivir. El verde volvió a los árboles, el rojo a las flores, el azul al río. Todo se llenó de vida otra vez. Los colores eran más brillantes y hermosos que antes. La alegría y la amistad habían hecho que la magia del bosque fuera aún más fuerte. Gracias al esfuerzo conjunto de Chispa y sus amigos, el bosque recuperó su esplendor. Habían salvado el bosque de los colores perdidos. Esta historia nos enseña muchas cosas importantes. Nos enseña el valor de la amistad, la importancia de la alegría y el poder de la creatividad. También nos recuerda que debemos cuidar el medio ambiente y proteger la belleza de la naturaleza. Y que siempre debemos tener esperanza, incluso en los momentos más difíciles. Nos muestra que podemos superar cualquier adversidad si trabajamos juntos y nunca perdemos la alegría. Y que la armonía es posible si nos esforzamos por crear un mundo mejor. Y ahora, pequeños exploradores, es su turno. ¿Qué color van a agregar al mundo hoy? Recuerden que cada uno de ustedes tiene el poder de hacer del mundo un lugar más brillante y feliz. No olviden suscribirse a nuestro canal para más aventuras mágicas. Denle like a este video si les gustó la historia. Y compartan este video con sus amigos para que también puedan disfrutar de la magia del bosque de los colores perdidos. Hasta la próxima.